Kır çiçeği hüznü. O sabah yine neşe doluydu herkes. Sınıf cıvıl cıvıldı. Kuşlar bahçedeki ağaçlara konuyor, ağaçtan ağaca uçuyor, ötüyor, etrafa sevgi saçıyordu. Güneş yine çok cömertti. Bahar sınıfın penceresinden içeriye bütün güzellikleriyle giriyordu. Çocukları kendisine çağırıyordu hayat. Kendisine çağırıyordu kuşlar, kendisine çağırıyordu bahçe ama ders zili çalmak üzereydi ve hepsi baharı yeterince yudumlayarak gelmişti sınıfa. Her şey iyiydi, hoştu ama sınıfta bir yer boştu. Zil çalmıştı ama Hilal henüz gelmemişti. Gerçi hiç geç kalmayan Adem öğretmenleri de gelmemişti. Bu iki olay ilk dakikalarda kendisini fazla hissettirmiyordu. Salih yerinden kalkıp tahtanın önüne gelerek sınıfa "Arkadaşlar, Adem öğretmen niye gelmedi acaba?" diye sordu. Sınıf başkanı müdür yardımcısına sormaya gitti. Müdür yardımcısı da Adem öğretmenin gecikmesini anlayamamıştı ve sınıfta ses yapmadan oturmalarını istiyordu. Onlar da öyle yaptılar ve sınıfa bir sessizlik çöktü. Aradan zaman geçtikten sonra Adem öğretmen geldi. Oldukça üzgün görünüyordu. Elinde bir demet kır çiçeği vardı. Hilal sık sık Adem öğretmenine kır çiçeği toplar getirirdi ve bunu Adem öğretmenine vermeyi çok severdi. Adem öğretmen içeriye girdiği anda sesler kesilivermişti. Adem öğretmen hiçbir şey söylemeden doğruca Hilal'in oturduğu yere gitti ve Hilal'in boş olan masasına elindeki çiçek demetini bıraktı. "Arkadaşınız Hilal artık aramızda olamayacak çocuklar," dedi ve gözlerinden yaşlar dökülmeye başladı. Sınıfta herkes şaşkındı. Kimsenin ağzını bıçak açmıyordu. Herkes oturmuş öğretmenleri gibi sessizce gözyaşı döküyordu. İkinci dersin zili çaldığı zaman yine herkes sınıftaydı ve kimse konuşmuyordu. Ölüm bir sessizlik olup çöküvermişti üstlerine. Adem öğretmen ikinci ders için sınıfa girince bütün gözler onun üzerine çevrildi. Bir açıklama, bir ayrıntı istiyorlardı ondan. Adem öğretmen titrek bir sesle "Çocuklar, okul idaresinden izin aldım. Ben Hilal'in evine gideceğim. İsteyen burada kalabilir. İsteyen benimle gelebilir," dedi ve yine geldiği gibi sınıftan sessizce ayrılıp Hilallerin evine doğru yola çıktı. Okul bahçesinin kapısından çıkarken bütün sınıfın arkasında olduğunu gördü Adem öğretmen. Yolda Hilal'in nasıl öldüğüyle ilgili bildiklerini anlattı öğrencilerine. Akşam ödevini yapmış, çantasını hazırlamış, dişlerini fırçalamış, büyüklerine hayırlı geceler diledikten sonra uyumak için odasına gitmişti. Sabah erkenden annesi uyandırmak için Hilal'e seslenmiş ama ondan cevap alamamıştı. Bunu birkaç defa tekrarlamıştı ama ses gelmemişti. Odasına gidip uyandırmak için yatağına yaklaştığında görmüştü acı gerçeği. Yüzünde bir gülümseme öylece donup kalmıştı. Sanki rüya görüyordu ve rüyasında gülüyordu. O halde kala kalmış ve ruhunu teslim etmişti. Yüzündeki gülümsemeye bakılırsa ruhu onu gülümseten bir bahçeye gitmişti. Güzel bir ölüm diyordu. Bu durum Adem öğretmen. Güzel miydi bilemiyordu çocuklar. Ölüm vardı ortada ve soğuktu. Elleri dilleri bağlayan bir şeydi ölüm ve arkadaşlarını yakalayıvermişti bu yaşta. Güzel ve ölüm sözcükleri ancak böyle bir durumda birbirine yakışıyordu. Yol boyunca Adem öğretmen bunları anlattı çocuklara ve Hilallerin evine vardılar. Adem öğretmen ve çocuklar Hilallerin evine vardıklarında evin bahçesinde toplanmışlardı. İnsanların hepsinde bir suskunluk vardı. Ölüm soğuk bir yel olmuş, esmiş ve oradakilerin hepsinin kalbine, yüzüne yerleşmişti. Herkes susuyordu ve sessiz bir koşturmaca vardı. İçeriden ağlama sesleri duyuluyordu ama bu da sessizliği bozmaya yetmiyordu. Adem öğretmene ve bütün öğrencilere de gelip yerleşti ölüm sessizliği. Hilal'in babasının yanına gitti Adem öğretmen ve onunla kucaklaşıp öylece sessiz sessiz ağlamaya başladılar. Kalpten kopup gelen gözyaşları pıtır pıtır dökülüyordu gözlerinden. Bu durumu gören öğrenciler de ağlamaya başladılar. Bu esnada Hilal'in annesi gelip okul kıyafetiyle karşılarında duran Hilal'in arkadaşlarına sarıldı. Hepsini yavrusu Hilal olarak görüyordu.
Tek tek hepsini bağrına bastı ve gözyaşlarını paylaştılar. Acıyı paylaştılar ve sessizce sürdü bu. Hepsi kalplerinin bir yerlerinde eksiklik hissediyordu ve hepsi bu eksik yerde Hilal'i görüyordu. Hilal hepsinde derin izler bırakarak ayrılıp gitmişti aralarında. Bir müddet sonra Hilal'in annesi ve babası başkalarının yanına gitmek için onların yanından ayrıldı. Adem öğretmen ve öğrenciler evin bahçesinde toplanmış yaşlıların yanına doğru çekildiler. Öbekleşmiş oturan ihtiyarlar ölüm gerçeğini konuşuyorlardı. Daha da çok çocukların ölümünü. Hemen hepsi çocuk yaşta birilerini kaybetmişti. Kimi çocuğunu, kimi yeğenini, kimisi de torununu. Konuştukları hem yaşanmış olaylardı hem de yürekten anlatıyorlardı ve sanki anlatırken olayı yeniden yaşıyorlardı. Onların bu halleri çocukların fazlasıyla dikkatini çekmişti ve can kulağıyla dinliyorlardı. Ağzından bal akıtırcasına konuşan Mesut dede, "Çocuklar, Allah'ın bize verdiği bir emanettir. Nasıl ki birisi bize bir şey emanet edip gider ve bir zaman sonra dönüp bu emanetini ister, diyebilir miyiz? Verdiğin emaneti niçin geri istiyorsun? Elbette hayır. Çocukların ölümü de buna benzer. Küçük yaşta ölen çocuklar cennette ebedi, sevimli, cennete layık bir şekilde daimi çocuk kalacaklardır. Cennete giden anne ve babalarının kucaklarında sonsuz bir mutluluk içinde olacaklardır. Bir insanın bir çocuğu öldüğü zaman şöyle düşünmeli: şu ölen çocuk masumdur, günahsızdır. Onu yaratan da Allah'tır. Benim noksan terbiye ve şefkatime karşılık Allah gayet tam olan yardımına ve rahmetine aldı. Dünyayı bir zindan olarak düşünürsek oradan çıkarıp cennetine gönderdi. Şu dünyada kalsaydı kim bilir başına neler gelecekti, ne olacaktı. Ölen çocuk Allah'ın bir kulu, mülkü, yaratılmışı ve onun eseri ve ona ait olarak anne babasının bir arkadaşıydı ki geçici olarak anne babasına bakımına verilmişti. Allah anne babayı ona hizmetçi kılmıştı. Allah rahmete ve hikmete binaen o çocuğu senin elinden alsa, hizmetine son verse buna şikayet etmek yakışmıyor. Hem madem dünya insan için bir misafirhanedir, vefat eden çocuk nereye gitmişse siz de biz de oraya gideceğiz. Hem bu ölüm sadece ona özel değil, herkesle ilgilidir. Bugün onaysa yarın bize, ileride cennette görüşülecektir inşallah. Bugün Hilal'i şu dünyadan çıkaran Allah cennetine götürecektir. Hem orada ebedi bir evlat yapacak hem de bir şefaatçi kılacaktır ailesi için. İhtiyarları can kulağıyla dinleyen arkadaşları Hilal'in ani ölümünü daha iyi anlamış, hatta Hilal adına sevinmişlerdi. Allah'ın onu çok sevdiğini anlayıp Hilal için çok üzülmemek gerektiğini kavramışlardı. Adem öğretmen çocukları oradan alıp okula götürdü. Yol boyunca Mesut dedenin anlattıklarını düşündü çocuklar ve akıllarına takılanları sordular Adem öğretmenlerine. Adem öğretmen Mesut dededen dinlediklerinin yardımıyla ve kendi bilgileri ölçüsünde çocukların kafalarında bir şüphe kalmayacak şekilde her şeyi anlattı, her soruya cevap verdi.